Nagaland administration te dangor budli anishe Tuesday, December 21 te. Public service khan te dhyan di kena Government of Nagaland pra nutun bana districts karne deputy commissioners khan appoint kuri dishe. Governor of Nagaland Professor Jagdish Mukhi pra tinjon ke deputy commissioners appoint kurishe. Nagaland sorkar pra press statement te janaishe, tinta nutun districts laga jurisdiction te eku budli nakuribo aru puila nishina hi etu chuli thakibo. Ekta NSCN Reformation laga Joint Council meeting loa homoi te tai khan pra President Y Wangting Naga aru Ato Kilonser P laga leadership opor te bharosa ase koishe. Deputy Chief Minister Y Patton janaishe, Pradesh sorkar pra hodai center ke AFSPA 1958 do hatai dibole mangi kena ahishe. Patton pra legislators khan mili kena center ke AFSPA hatabole kam kuribi koi kena anurodh kurishe. Minister Paiwang Konyak janaishe, ENPO pra Eastern Nagas khan Indian Army pra shanti bhangai dia nimite mudut nadibo aru hat namilibole faisla loa opor tai bi ek saath ase koi kena janaishe. Indian Army pra janta khan ke public notice te jun manu December 4 Otin Busti laga hadsa opor jankari eku thakile tai khan ke janai dibole koishe. Nagaland TV Nagamese Prime Time te sob manu ke swagat kuri ase, ami Chipen Khung. Itia samachar details pra janai dibo. Nagaland administration te dangor budli anishe Tuesday, December 21 te. Public service khan te dhyan di kena Government of Nagaland pra kunba IAS officers laga transfer aru posting te budli ani dishe immediate effect pra. Etu budli te nutun bana districts karone deputy commissioners appoint kurishe. Governor of Nagaland Professor Jagdish Mukhi pra tinjon ke deputy commissioners appoint kuri dishe. IAS Doctor Zasekule Chusi, Additional Secretary Home ke Deputy Commissioner of Tseminyu banai dishe. IAS Abhinav Sharma, ADC Pungro ke Deputy Commissioner of Chumukedima banai dishe. Aru IAS Ajit Kumar Verma, ADC Tuensang ke Deputy Commissioner of Niuland post kuri dishe. Etu khobor tu Chief Secretary to Government of Nagaland J Alam pra December 21 te notification issue kura homoi te janaishe. State Cabinet pra tinta nutun district laga upor faisla loa tu state government pra Monday din te press statement dia homoi te juldi kuribi koi kena janaishe. State Chief Secretary J Alam pra janaishe, Tseminyu district laga jurisdiction tu Kohima district laga under te thakibo aru Niuland district tu Dimapur district te hi thakibo. Secretary pra aru bi janaishe, Chumukedima tu Medziphema subdivision laga administrative area pra hi thakibo. Alam koishe, state sorkar pra hukum dishe Dimapur district te reorganize kuribi koishe aru Niuland subdivision ke full-fledged district banabi koi kena janaishe. Ekta joint council meeting te NSCN Reformation pra koishe, tai khan pura mudut di ase aru bharosa ase President Y Wangting Naga aru Ato Kilonser P Tikak laga leadership opor te. Meeting te sob senior party leaders, advisors, Kilonsers aru top military officials khan bi shamil thakishe. MIP secretary pra janaishe, recommitment service bi council church te loishe Nagaland laga, Nagaland for Christ laga banner under te. Aru etu tu manu khan ke bhal gao mon di kena aru Naga national cause opor te mon di kena kam kuribi opor te thakishe. Etu homoi te House koishe Akato Chobi pra National Armory pra 46 hatiyar chor kurishe, tai national service nachara agote. MIP pra aru bi koishe House pra Akato ke dosh manaishe, NSCN Reformation khilaf bia bhabna bukhi kena kam chula nimite. Minister for Transport Paiwang Konyak pra 10th NLA session te Tiru Oting te ki hadsa hoise etu laga opor te ground zero report loise. Paiwang pra koise Eastern Naga People's Organization tu Nagaland laga Eastern area laga sabse dangor body ase aru body pra Eastern Naga laga choita tribe aru pasta district laga peace aru justice nimite khara kuri ase. Paiwang aru bi koise Eastern area do shanti zone ase koi kena Tuensang te December 2018 te declare kurise. Hoile bi etu peace zone declaration do Indian Armed Forces pra Oting hadsa te guri kena bia kuri dise. Etu hua karan ENPO pra insaf mangi ase aru insaf to napa tak Indian Armed Forces logote hat namilibo koi kena janaise. Paiwang pra koise Eastern manu khan do maramari aru violence nalage, hoile bi shanti lagia manu khan ase aru Eastern Naga te jaga te peace aru development lage koise. Paiwang pra khotom hua samay te koise tai ENPO ke full support kuri ase aru hadsa kura manu khan ke insaf anibole lage koi kena janaise. The peace zone declaration was violated by no other than the Indian Armed Forces at Oting, Tiru. So today the ENPO seeks justice, and until the justice is delivered, the ENPO declares non-cooperation to the Indian Armed Forces. Because the Eastern people do not want violence and killings. But we are peace-loving citizens and we want peace and development to reign in our land. So also as we are the champions of peace and justice, let not these tragic killings disrupt our cry and desire for peace. Let not this Oting Tiru killing be a beginning of a new chapter of violence in the land of Eastern Nagaland. But let our declaration be heard by God and may the peace prevail always. And so today in this august house, I extend my unflinching support to the ENPO to deliver justice and to punish those responsible for the unfortunate tragic incident. And having come across the ENPO charter of demands for justice, may I also wish to supplement that. Speaker, sir, justice as demanded by the ENPO is repealing of the Armed Forces Special Power Act from Nagaland and awarding befitting punishment to those responsible for the tragic incident. But equally important is compensating the victim's family in providing government job as committed by the Honorable Union Home Minister. And it must be done at the earliest, because the lone bread earner of the family is killed and the loss must be compensated, and the remaining left behind families and kids must survive. And those critically injured persons who would turn physically handicapped must also be looked after by providing means to livelihood for their survival. Lastly, I express my profound grief and sorrow with the family members of the victim and wish a speedy recovery of those injured at various hospitals across the country. Speaker, sir, once again, I thank you. We have witnessed that the peace zone declaration was violated by no other than the Indian Armed Forces at Oting, Tiru. So today the ENPO seeks justice, and until the justice is delivered, the ENPO declares non-cooperation to the Indian. Deputy Chief Minister Y Patton pra Monday din Nagaland Legislative Assembly laga 10th session te Armed Forces Special Power Act opor te kotha koise. Tai koise AFSPA toh jua bishi saal pra Pradesh te chuli ase. AFSPA laga section 3 bhitor te kowa toh central sorkar pra nohoile bi Pradesh laga governor pra disturbed area declare kura jaga khan te AFSPA toh lagai diye koise. Central sorkar pra nutun jankari dia toh June 30, 2021 te thakise aru etu tu December 29, 2021 te tak chulibo koise AFSPA toh. Patton pra koise hodai 6 moina piche te disturbed area laga notification extend nakora agote central sorkar pra Pradesh sorkar ke tai khan laga bhabna hude aru hodai Pradesh te law aru order bhal thaka opor te Pradesh sorkar toh oppose kuri kena ahise. Naga political groups khan bi sob ceasefire te ase aru peace talks bi bhal pra chuli ase aru Naga political issue opor joldi samadhan anibole akha ase koise Patton pra. Kintu central sorkar toh nijor laga assessment opor te notification extend kuri thake. Patton koise Naga manu khan toh AFSPA laga khilaf ase aru Nagaland ke disturbed area designate kura toh thik nai koise. Patton pra House laga sob members ke eki logote mili kena desh laga sorkar ke Pradesh laga halat sabo nimite binti kuribi koise. Manu khan laga dukh sukh aru Pradesh pra AFSPA operation toh hatai di kena bhal kadam lobole binti kuribi koise. For many instances of gross abuse by the members of the security forces over the years, the most recent being the ghastly firing incident in Oting, Tiru village area of Mon district, which leads to the loss of life of 14 of our beloved Konyak brothers. Mr. Speaker, sir, it is not that we have not been opposing the imposition of AFSPA in our state. The Government of India seek the opinion of the state government before deciding on extending the notification for disturbed area in the state. Every 6 months, the state government has consistently opposed the notification declaring Nagaland as a disturbed area on the ground that the overall law and order in Nagaland has been good for many years now, and on many crimes and other similar indicators, the situation is found to be better than many other states of the country. Further, all the Naga political groups are in ceasefire with the Government of India for many years now. In addition, the ongoing peace talks are proceeding in the right direction, giving hope of an early solution. Mishilimi Bosti te Tuesday din 100 years Christian Centenary puncha janai paise. Etu Christian Centenary laga din yad thakibole 8 baji adha te monolith ekta ke unveil kuri dishe. Reverend Hotuku B Jimomi, ES Sapak pra dedicatory prayer janaise aru etu piche te 9 baji pra suru kuri kena program ekta loise. MLA Y Vikheho Swu pra program te ahia khan ke kotha patishe aru tai koise Jubilee laga naam pra rasta sob te ake jabole aru milai kena thakibole. Program khotom hua piche te bosti manu sob milai kena Jubilee laga dangor feast rakhishe koi kena janaishe. Okay, first of all, I would like to thank the NLTV on behalf of the Jubilee Planning Board. Ekta duita kotha koi dibo ami. 1921 te ami khan bosti te Jehovah la kotha aise. Asu Piltha la, tai para Christianity first kurise, etu piche te aji 2021 te ami khan bosti manu interdenomination, etu Baptist, Revival, AG, Catholic, sob milai kena ami khan bosti aji 100 years celebration lo ase koina etu first janai di ase. Ami khan etu 100 years la centenary celebration. Along with this, ami khan ekta bhabna kurise etu ami khan Simi as a whole, as a tribe, aji saise koile tu, etia modernization aha piche te Christianity aha tu ami khan la culture, ami khan la tradition and culture is on the waning side. Aru etia tu khotom hi hoi ja ase aru manufacture kura la hi bishi use kura suru hoise. Ami jani ase ami khan Nagaland TV la etu tu sob tribe pra sai thakibo, nijor tribe, nijor Simi tribe manu khan sob pra bi sai thakibo. Etu pra ami khan etia manufacture kuri kena etu utu fest. Monday din 7 baji te Dimapur railway track number 2667 Khatkhati end phane dead body ekta paise koi kena Office of Commissioner of Dimapur Police pra press note te janaise. Muria manu laga umar tu 35 to 40 sal laga bhitor te ase aru tai laga lash upor te blue color jeans aru black T-shirt pindi kena thakise. Legal formalities to sob khotom hua piche te dead body to District Hospital Dimapur morgue te post mortem examination nimite lui kena pathai dibo koi kena the Office of the Dimapur Commissioner of Police pra khobor ekta te janaise. Aro ekbar janai di ase, Monday din 7 baji nishina te Dimapur railway track number 266-7 Khatkhati phane dead body ekta paishe koi kena Office of Commissioner of Police Dimapur pra press note te janaishe. Muria manu laga umur tu 35 to 40 sal laga nishina ase, aru tai blue color jeans aru black T-shirt pindi kena thakishe. Legal formalities to sab khatam hoa pichete dead body to District Hospital Dimapur morgue te post mortem examination nimite lui jaishe koi kena khobor dishe. Lok Sabha aru Rajya Sabha laga opposition MPs pra Tuesday sham 1 baji te andolan kuri kena Gandhi statue pra Vijay Chowk tak theng pra biraishe. Etu march rakha laga maksad to 12 Rajya Sabha MPs ke suspend kuri dia aru Union Minister Ajay Mishra ke post pra hatai dibi koi kena mang kura opor te rakhishe. Alag alag opposition parties laga leaders khan Chamber of Leader of Opposition Rajya Sabha te Mallikarjun Kharge log kuri kena strategy opor te kotha patishe. एक बहुत बड़े, मैं समझूं, बहुत बड़े तस्कर, चाहे वो ईडी की इन्वेस्टिगेशन में हो, जो रंजन सिंह जी ने की थी, चाहे वो एसटीएफ की इन्वेस्टिगेशन हो, चाहे वो हाई कोर्ट द्वारा खुद इन्वेस्टिगेशन कराई गई हो, तो लगातार उनका नाम सामने आ रहा है, हर रिपोर्ट में उनका नाम सामने आ रहा है। तो नई एफआईआर दर्ज हुई है जो, ये कोई नई बात नहीं है, ये तो बहुत, मैं समझता हूँ, अभी और जल्दी ये काम होना चाहिए था, जो इसमें डिले हुई है, और जल्दी होना चाहिए था। हमारा काम उनको पकड़ना, उनको अरेस्ट करना, उनको अंदर करना, आप सोचते हो ये थोड़ी है। ये है भी किस तरीके से हम अपनी नौजवान पीढ़ी, जो यूथ है, उसको बचाना कैसे है तस्करों से, जो नशा बेचते हैं उनको बचाना कहाँ है, कैसे है, ये मेन मकसद है। मेन मकसद मजीठिया जी को जेल में, जहां बादल साहब को जेल में पकड़ना मेन मकसद नहीं है। मकसद ये है जो पीढ़ी को खत्म कर रहे हैं उसको कैसे बचाना है, उस कड़ी में ये सबसे बड़ी कड़ी है। सर, इसके अलावा कपूरथला में जो इंसिडेंट हुआ और जो बेअदबी वाली बात सामने आ रही है, इसको किस तरीके से देखते हैं? High level inquiry की मांग कर रहे हैं सभी लोग। देखो, सबसे बड़ी बात तो जो है वो गुरु ग्रंथ साहब और दरबार साहब की, अमृतसर साहब की है। भी कैसे वो शख्स अभी देखा जा रहा है। एक बार फिर भैया, इसको नीचे कर दीजिए प्लीज। ये एक बार फिर सारी की सारी ऑपोजिशन मिलकर लखीमपुर खीरी का जो मामला है उसको उठा रही है। हमने ये रिपीटेडली कहा है कि एक मंत्री है जिसके बेटे ने किसानों के खिलाफ, किसानों को मारा है, जीप के नीचे कुचला है। रिपोर्ट आई है कि ये कंस्पिरेसी है, ये एक आइसोलेटेड इंसिडेंट नहीं है। प्रधानमंत्री उस मंत्री के बारे में कुछ नहीं करते हैं। मैं जानता हूं कि जैसे ही मैं यहां ये बोलना बंद करूंगा, आप लोग कोई ना कोई दूसरे सवाल पूछोगे। BJP leader Amit Malviya pra Monday te Rahul Gandhi ke ekta brat koi kena Twitter te tag kurishe. Gandhi pra ekta journalist laga sawal ke utha sida jawab dia karone. Ekta reporter pra Rahul Gandhi ke opposition pra parliament laga winter session khilaf andolan kura opor te huda same Rahul Gandhi pra sawal budli kuri kena journalist ke judi tai sorkar karone kam kuri naki koi kena hudishe. Sorkar pra house te order nathaka karan opposition laga galti ase koa sawal huda te parliament nohoile bi house te order thakibole to opposition laga nohoi kena sorkar laga responsibility ase koi kena Gandhi pra jawab dishe. आप सरकार के लिए काम करते हैं क्या? नहीं, नहीं, सरकार या आप सरकार के लिए काम करते हैं? अरे, मैं जवाब दे रहा हूँ आपका। क्या आप सरकार के लिए काम करते हैं? नहीं, नहीं, हाउस, अरे, मुझे जवाब देने दो। आप सरकार के लिए काम करते हैं क्या? हाउस को ऑर्डर में रखने का किसकी जिम्मेदारी होती है? ऑपोजिशन की नहीं होती है, सरकार की होती है। आप सरकार के लिए काम करते हैं क्या? नहीं, नहीं, सरकार या आप सरकार के लिए काम करते हैं? अरे, मैं जवाब दे रहा हूँ आपका। क्या आप सरकार के लिए काम करते हैं? नहीं, नहीं, हाउस, अरे, मुझे जवाब देने दो। आप सरकार के लिए काम करते हैं क्या? हाउस को ऑर्डर में रखने का किसकी जिम्मेदारी होती है? ऑपोजिशन की नहीं होती है, सरकार की होती है। आप सरकार के लिए काम करते हैं क्या? नहीं, नहीं, सरकार या आप सरकार के लिए काम करते हैं? अरे, मैं जवाब दे रहा हूँ आपका। क्या आप सरकार के लिए काम करते हैं? नहीं, नहीं, हाउस, अरे, Dudu Colony te Assam government pra eviction drive kura laga upor te Dudu laga ghor manu khan pra mon khushi napa janai dishe. Aru etu laga order upor te protest kurishe. Dudu Colony laga residents pra koishe, tai khan etu colony te 1910 pra thaki kena ahi ase. Aru Assam sorkar pra tai khan ke immigrants ase, aru Bangladeshi ase koi kena khetai dia toh mon bishi dukh ase koishe. Residents pra janaishe, tai khan voters ID bi ase, Aadhaar card bi ase, aru ration cards bi khai kena sal sal ahi ase. Aru tai khan Indian citizens ase koishe. Etu laga mamla upor te Nagaland TV team pra jankari lobole chaishe. Ahibi, etu laga upor te khobor huni sabo. Iman manu, 100, 200, kiman manu ghor bhangaishe. Etu sob manu yate bohi ase. Aro rati te thanda te kapi kapi kena yate bohi ase. Maiki khan, bacha khan, buri khan, bimari manu bi ase. Tahan toh etia doctor la ambulance bi ekta bi sa nai moi yate aha toh. Ki ima, jodi kunba la bimari bishi hoi jai, jodi kunba la ghayal hoi jai, to etu khan kena treat kuribo? Etu khan toh samne te hospital bi iman dur dur ase ami khan la. Ami khan toh every aspect te neglect kurna ase, enaka lagi ase ami khan ke. Etia ami khan ke bahar laga manu, aro immigrant, aro bahar laga Muslim, aro enaka koi kena ami khan ke ignore kura toh, ami khan ke defame kura toh, etu toh bishi bia ase. Etu toh bishi bia ase. Ami ekjon manu Indian hoishe, ami Indian ase, ami Assam laga manu ase, aro etu toh ami boldly koi ase. Ami khan manu ke enaka dukh dishe, ami khan manu ke poila jodi tumi bhangabo ase, notice dise, thik ase. Notice di kena ami khan ke iman lead time bi dia nai ki ami khan fight kuribo pare properly. Aro jodi fight kurishe, olop manu paishe, aro dusra manu toh pa nai. Iman dusra manu ke notice nidi kena aro bhangaishe. Etu toh piche te etu khan manu sob yate boha ase rati bhor. Aro thanda te, aro bhat bi nai, nasta bi kora nai, dupor la khana bi kha nai, sham te bi khana kha nai. Enaka, aru ami khan tu eku nuisance create kora nai. Bhangibo ase, bhangibo dise, suku para saise, kandise, nijor la building bhanga toh hoile bi mohan toh kunba lot bi jhagara kora nai, mohan kunba lot bi larai kora nai. Ami khan toh abide kurise, rules abide kurise, local police khan ke ami khan ekdam help kurise etu kam toh hoile bi mohan nijor ghor toh bhanga toh mohan saise. Aro iman manu etia kot jabo, etu Government of Assam toh etu jawab lage ami khan. Ami khan kot jabo? Ami khan jabole jaga nai. Ami khan jabole jaga nai. Ami khan ke jaga dibo lagibo. Ami khan toh yate ghumabo. Ami khan kote bi najabo. Ami khan kote bi najabo. Ami khan toh mangi ase, apni khan moi khan ke help kuribi. Ami khan toh etia jhagara nokuribo. Ami khan help mangi ase. Ami khan Government of Assam, mohan ke give us an alternate place to live, give us an alternate place so that we can feed our children, so that we have equal opportunities for education and health. Iman. Chillai Kalan te harshest 40 din winter period toh Tuesday pra suru hoise Kashmir te. Etu toh din 20 din lamba chuli bacha kundu February 20 pra March 2nd tak chule. Local Meteorologist Department official pra kowa toh western disturbance toh Jammu and Kashmir lagibole ase Wednesday sham pra. Temperature toh 0 degrees pra niche te namishe. Aru bujur laga fog toh Srinagar aru usor jaga te bi lagi kena ase. Aru kunba pani thakia jaga toh ice jama hoi kena ase koishe. Chillai Kalan laga samne te Dal Lake bi freeze hoi kena ase koi kena khobor dishe. Chillai कलान का पहला दिन है 21 दिसंबर 2021 और जो हमारा harsh winter है हमारे कश्मीर का, वो स्टार्ट होने वाला है। ये तो 40 दिनों पे होता है, लेकिन आज हम निकले हैं। अब देखिए, हम डल लेक के सामने हैं, बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त सर्दी है और हम लोगों से यही गुजारिश करेंगे अपने आप को फिट रखें, क्योंकि इस वेदर के लिए तो हमेशा तैयारी रहना चाहिए, क्योंकि इस समय हार्ट अटैक ज़्यादा हो रहे हैं, ये थोड़ा सा प्रेशर भी बहुत ज़्यादा लोगों को चल, इसलिए जितना भी ये आप फिजिकल एक्टिविटी में रहेंगे तो सबसे बेटर है, क्योंकि जो वेदर है हमारे, ये तो आप लोगों को पता है कि -10 चल रहा है इस समय श्रीनगर का आज मौसम है। बस हमारी यही रिक्वेस्ट है, क्योंकि हम भी अपने आप को फिट रखने के लिए निकले हैं आज, ताकि लोग इंस्पायर हो जाए हमें देख के कि आप भी फिटनेस पे ध्यान दें तो सबसे बेहतरीन है। आपको पता ही है, आज चिल्लई कलान का 21 दिसंबर है, स्टार्ट हो रहा है हमारा ये 40 डेज़ का पैकेज हम कहेंगे इसको। तो पहला दिन है, सर्दी बहुत है। अभी आप देख सकते हैं, we are in around Dal Lake, देख सकते हैं आप, थोड़ा डल भी जमा हुआ है अभी इस वक्त। तो बहुत सर्दी है। We have to face this 40 day package, we have to face with इंशाल्लाह। यही होता है हमारा कि आप टोटल तैयारी के साथ रहे, पर्टिकुलरली क्योंकि ये ज़्यादातर इसमें हम एक्सपेक्ट करते हैं स्नो हो, रेनफॉल हो, सो that कि हमारा जो ये एटमॉस्फेयर है इन अराउंड अच्छा रहे। West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee Tuesday din Guwahati, Assam te ahishe aru Kamakhya Temple te Trinamool Congress khan Kolkata Municipal Corporation elections te jitia opor te pratna kurishe. Jani paishe Mamata Banerjee laga LGPI Airport Guwahati te namishe aru land kuria samay te Kamakhya Temple te jaishe. Mamata Banerjee tai laga private visit to khotom hua pichete Kolkata te wapas jai jabo. Aru etu visit to Banerjee laga North East te first ase koi kena janai dishe. Rahul Gandhi para Monday din Ladakh laga Union Territory nimite statehood demand kurishe. Lok Sabha te Ladakh laga statehood aru Constitution laga Schedule 5, 6 te shamil hobo nimite baatchit kuribole Gandhi para speaker ke manishe. Gandhi para tai laga notice te Buddhist majority Leh aru Muslim majority Kargil laga stakeholders dhali kena committee form kuribo lage koishe. Kintu Parliament para adjournment motion to reject kuri dishe. Gandhi para koishe, tai to Parliament te etu mamla opor awaz uthabo mon jai aru tai Ladakh jaga laga manu khan ke mudud dibo mon jai, kintu sorkar para awaz uthabo nadia koishe. Miss Nagaland 2021, Grace and Beauty, Woman in You laga theme under te Miss Nagaland 2021 thaka to samapt hoise koi kena khobor ahishe. Etu program to Regional Centre of Excellence for Music and Performing Arts, RCEMPA te loishe. Miss Nagaland to asol to Hornbill Tyohar mana homoi te theke, hoilebi etu sal to Hoding Busti te hadsa hua nimite Miss Nagaland laga chunav to extend kuri dishe. Etu solidarity dekhabole nimite. Competition te 12 contestants kishim kishim districts pra ahi kena hissa loa dikhi paishe. Etu competition te 21 year old Gawimani Singlui ke Miss Nagaland 2021 laga crown dishe aru rupees 1 lakh jidishe. Tai etu hi nohoi kena Liga Chopi aru Lovi Awumi pra first aru second runner up jidishe. Aru tai jun to rupees 70,000 aru rupees 50,000 cash paishe. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Lika Chopi, contestant number 2. My hobbies are singing. Things, they do not define you. A crown doesn't define a lady. So thank you so much, and also to all the contestants out there, I'd like to say that the sash and the crown is all the materialistic things. They do not define you. A crown doesn't define a lady. Sarojini Naidu, Mother Teresa, and much more ladies out there, they did not needed a crown to represent or make the changes in the society, do they? No, right? So I think a woman or a lady or anybody do not need a crown and a sash to make their community proud. Thank you. Mamata Banerjee laga Trinamool Congress pra Tuesday din te Kolkata Municipal Corporation chunav te 134 seats jiti kena itihas banaishe. Etu 134 seats to 144 seats majo te ase. BJP bi tinta seats jitishe, Congress duita seats, Left Front duita seats aru Independent tinta seats jitishe. Votes to Netaji Indoor Stadium te ginti kurishe, security dangor rakhi kena. Chief Minister Mamata Banerjee pra party candidates khan ke badhai janaishe aru candidates khan ke mon di kena hosa pra manu khan laga sewa kuribi koishe. Banerjee pra bi janta khan ke TMC opor te bharosa dia nimite dhanyavad janaishe. हम 51 नंबर वार्ड से चुनाव में जीता है, 1790 वोट्स में हमारा लीड हुआ है। नाम है इंद्रनील कुमार। 1790, 1790। MLA Akhil Gogoi pra sawal huda laga upor te Home Department pra koise, Assam te Anti-Citizenship Amendment Act 2019 laga protest te police laga hat pra manu tinjun murise. Home Department pra muria manu khan laga naam toh koa nai, hoilebi department pra koise manu ekjun bunduk laga hamla pra murai dise, hoilebi etu manu toh police laga hamla te murise. Murise na nai, etu toh najane koise. Etu manu ke kun pra guli marise, etu toh najane, aru etu laga mamla upor te investigation jai ase koi kena khobor dise. Christian Forum Dimapur pra Interfaith Advent Christmas ayojan kurise December 20, Bethesda Celebration Center, Central Colony, Wolf Fort te. Alag alag dharam laga manu khan bi bishi ahi kena eki logote etu khushi din manise. Muslim, Jain, Hindu aru Buddhist jati pra leaders khan ahi kena etu program te hissa loise aru tai khan laga dhanyavad bi janai dise. Tai khan koise Nagaland te sob dharam aru jati khan eki logote mili kena shanti pra thake koise. CFD laga chairman Reverend Moses Muri pra koise, etu program ayojan kura toh sob manu morom aru shanti pra thakibo nimite ayojan kurise koi kena janaise. We are so thankful to God that God has given to us this wonderful opportunity to bring people from various religions, leaders from different communities, and we are able to celebrate this Christmas together. The reason we have organized this program is to bring people to celebrate Christmas and to encourage each other to love each other and also to live in harmonious, to live in peace together. Because the message is Jesus Christ came into this world for everyone, not only for Christian, but it is for every person. Opposition leader Mallikarjun Kharge pra Tuesday din kotha pra center ke hamla kurise. Kharge pra koise Election Laws 2021 Amendment Bill toh discussion nohoile bi debate nakuri kena pass kurise. Aru etu tu democracy ke hasai dia ase koise. Union Law Minister Kiren Rijiju pra koa toh opposition ke tai khan laga bhabna hudise, kintu tai khan hala chila suru kuri dise. Rijiju pra etu bi koise electoral roll Aadhaar card logote link kura toh optional ase aru mandatory nohoi. Union Law Minister Kiren Rijiju kun pra Election Laws Amendment Bill 2021 introduce kurise. Tai koise provision kot pra Aadhaar ke voter ID logote link kuribole ulaise. Etu tu voluntary ase aru compulsory nohoile bi mandatory nohoi koise. Tai pra opposition parties ke slam kuri kena koise, tai khan pra bill bhal pra puria nai, nahoile bi enika jani jani kena oppose kura hobo. Opposition members khan Election Laws Amendment Bill 2021 khilaf thakile bi Monday te etu bill toh Lok Sabha te pass kuri dise. Opposition members khan pra object kuri kena koise etu bill pra fundamental right to privacy ke violate kuri ase. Union Minister for Women and Child Development Smriti Irani pra Tuesday te Prohibition of Child Marriage Amendment Bill 2021 Lok Sabha te introduce kuri dishe. Bill te maiki khan karone shadi kuribole laga sal to 21 te uthabole mang kurishe sob religion karone. Minister Smriti Irani koishe bill pra budli anibo provisions of Indian Christian Marriage Act 1872, Parsi Marriage Act and Divorce Act 1936, Muslim Personal Law Shariat Application Act 1937, Special Marriage Act 1954, Hindu Marriage Act 1955, aro Foreign Marriage Act 1969 te. Hoile bi etu bodli to kun shadi kuribole ase, tai laga sal hisab hobo koishe. Opposition members khan pra etu bill ke object kurishe, olop samay hi di kena bill ke introduce kura karan. Nagaland TV Nagamese Prime Time yate pra samapt kuri ase. Sob manu Nagaland TV sai thaka nimite dhanyabad. Ami Chipen Khun.